Já, góðan daginn ágættu fundarmenn. Á meðan þið tínist í salinn ætla ég að kannski gefa ykkur augnablik, einhverjir í kaffi en þá. En Edvard Hæpins heiti ég og sérfræðingur við rannsóknarmiðstöð ferðamála og prófessor við Háskólann á Akureyri og ætla að tala við ykkur aðeins verkefni sem að við unnum á tímabilinu 2013 og 14 með fjármagni frá Cruise Iceland og í góðri samvinnu við Cruise Iceland sem eru samtök þeirra aðila sem þjónusta skemmtiferðaskipin við Íslands strendur. Mér langar að fara yfir nokkra tölur bæði úr því verkefni og síðan þær tölur einnig sem ég hef uppfært skemmtiferðaskipin. Eitt kannski í upphafi. Þið heyrið mikið talað og sérstaklega síðustu vikum í fréttum fjölda ferðamanna. 1,3 milljón sem við talað hafi verið hérna á síðasta ári og svo þegar kemur að skemmtiferðaskipunum að þá segja menn alltaf já og svo voru svona 100.000 í Reykjavík. Það nefnilega ekki hægt að telja skemmtiferðaskipa farþegana svona. Þeir koma nefnilega margir hverjir við í nokkrum höfnum á ferð sinni en gista aldrei eina nótt. Þeir eru sem sagt dagsferðarmenn og þeir eru í raun hinir einu eiginlegu dagsferðarmenn sem við eigum á Íslandi. Það nefnilega voðalega erfitt að fara í dagsferð til Íslands öðru leyti. Þannig að skemmtiskipafarþegarnir teljast sem slíkir og 2013 voru 250.000 dagsferðir af skemmtiferðaskipagestum og eru sennilega komnar upp í 300.000, við erum að telja það akkurat núna, þetta pínu flókin talning, en sem við erum að telja núna, 2015 tölurnar munu koma. Bara rétt svona til þess að halda áfram með tölurnar, vegna þess að þessar tölur eru nú nýjar, sjáum við nú þess að stór skemmtilegu mynd hérna. Gula línan eru ferðamenn til Íslands, lesist af sem þá vinstri ás frá ykkur séð í þúsundum. 1,3 miljón og þið sjáum frá 2010 hvernig þessi lína rís, hún er nánast orðin lóðbein upp á við. Græna línan er lest af hægri ás og er þá í miljörðum og eru sem fjöldi ferðamanna í heiminum. Fylgnin á milli þessara tveggja er alveg ágætt, sérstaklega framan af. Málið er með öðrum orðum að vöxtur ferðaþjónustu Íslandi hangi svolítið líka við það að ferðaþjónustan vex almennt í heiminum og sérstaklega í flugi, flugsamgöngur. Og ég get sagt ykkur það að á næstu 24 mánuðum það er mjög hraustlegur og öflugur vöxtur í alþjóðafluginu í heiminum, það segja allar réttir og tölur, og það er ekki að fara að breytast á næstu 24 mánuðum. Þannig ég spái því að á þessu ári verða rúmlega 1,6 milljón gestir hér á landinu og á næsta ári náum við 2 milljón gestamarkinu. Það er ég alveg vissu. Svo hvað gerist í framhaldinu veit ég ekki hvað eru nákvæmlega. Hvar standa skemmtiferðaskipin í þessu samhengi? Jú, það er svolítið aðrar tölur kannski þar að sjá. Bæði er vöxturinn hægari og allt aðrar tölur að ræða. Heildar fjöldi farþega í heiminum sem er að þvælast á skemmtiferðaskipum árið 2015 var upp 22 milljónir. Samanborið við 1,3 milljarð í heiminum af ferðamönnum í International Arrivals og auðvitað þessi 1,3 milljón ferðamanna til Íslands, þá var þetta 22 milljónir í heiminum. Og þannig að sjáum við skiptingu eftir markaðsvæðum, hvernig Norður Amerika á mest langmesta hlutdeildina þeir í. Skemmtiferðaskipa siglingar í Karíbahafinu, Evrópa kemur hann á eftir, skemmtiferðaskipa siglingar í Miðjarðarhafinu, við erum hann í rest of the world. Þannig að við erum nú svona með frekar takmarkaða sneið af þessu í rauninni eins og þið getur séð. Við vitum eins og að skipin koma mikið og hafa komið lengi. Fyrstu skemmtiferðaskip voru að koma í upphafi 20. aldar til Íslands. Og við þekkjum það, þá sögum við vel og sérstaklega ef að menn hafa kynnt sér stórskemmtilega sögu ferðaþjónustunar þykka og mikla á stórskemmtilega lesningu meðal að svjalla á sérleifin hérna í rútunum og því fleira, alla þá sögu. En ef við kíkjum hérna á Rítgerð, meistararítgerð sem var unnin hérna 2008. Væntingar heimamanna til ferðamennsku snúast í aðalatrum fjárhagslegan ágóða. Þannig vonast heimamenn eftir að samfélagið hagnist í heild meðal að í gegnum tekjur hafnarinnar, í formi hafnargjalda og annarra gjalda og í formi aukinnar verslunar í bænum. Því er mikilvægt að áfangastaðurinn Akureyri, þetta er ritgerð Akureyri, sé sem bestu garði gerður, bæði hvað varðar hafnaraðstöðu og afþreyingur og verslunarmöguleika inn í bænum til að hagnaðurinn verði sem mestur. Einnig er mikilvægt að átta sig á því hvert fjárhagslegur ávinningur á komum skemmtiferðaskipa til Akureyrar rennur. Hver hagnast á komum þessara skipa? Eru það heimamenn almennt eða einstakir aðilar sem koma þessari tegund ferðaþjónustu með beinum hætti? Þetta var spurningin sem við lögðum upp með í rannsóknarvinnunni 2013 og 14 í samvinnu við Cruise Iceland og kemur úr þessari ritgerð frá 2008 frá henni Sunnu Þórðardóttir. Þessa ritgerð sem við unnum við. Samhliða þessu þá rýndum við líka svolítið í umræðu skemmtiferðaskipin, hvernig er verið að tala skemmtiferðaskipin vegna sem við sáum í þessari tilvitnun til hennar Sunnu að þá er væntingar heimahólks fyrst og fremst fjárhagslegan ávinning. Jú, þegar talað er skemmtiferðaskip í greinum sem við rýndum á 14 ára tímabili, þá snýst þetta ofsalega mikið tölfræði og fjölda rétt eins og gengur og gerist með almennt umræðu ferðaþjónustu á Íslandi. Þetta er ber mikinn keim umræðu aflabrögð. Þegar Bergsveinn Vaffe kom með 500 tonn
eða fjöldi ferðamanna í janúar mánuð og þessu ári er svona mikið meira en janúar á þínustu ári og svo framvegis. Við ekki að bera allt svona keim afla talna. Til þess að átta sig á því hverjir það eru sem koma að þessum skipum og hvaða tekjur og hagar mögulegt af þeim, þá þarf náttúrulega átta sig á því hvað eru margir. Og ef við skoðum hérna Akureyri og í samanburði við almennan gestafjölda á Akureyri hérna sumari 2013, það er engin ástæða til að ætla að þessar línur hafi mikið riðlast, þá sjáum við að bláa línan sýnir sem sagt heildafjölda ferðamanna á Akureyri per dag yfir sumarið 1. júní til 30. ágúst. Rauðu línurnar eru þegar skipin koma, gráu súlurnar eru þá skipa lausu dagarnir. Það sem við sjáum er, sagt með öðrum orðum, að oft koma sagt stórir skipadagar. Rauðu súlurnar stökkva svolítið hátt upp, það eru stórir skipadagar, sérstaklega þarna 1. í júní. En við verðum kannski ekki rosalega mikið var við þau almennt í ferðamennskunni, nema kannski á jöðrunum, á vori og hausti, þegar stærstu skipin koma kannski þá. Þetta er svona almennt þróunin, þannig að meðal á háönninni þá blanda skipafarþjarnir ágætlega hérna einnig. Skipin koma, eins og ég nefndi, á margar hafnir. Það sem við sjáum í þróun á þeim tölum er hérna ef við tökum þær fjórar stærstu hafnir sem þjónast að skipa á Íslandi. Það er Reykjavík, Akureyri, Ísafjörður og Vestmannaeyjar. Það eru flestar skipakomur og vel að verða ekki þess að glærur mun ég láta af hendi þannig að þið getið skoða þetta betur. Það sem við sjáum í þessum fjóru stærstu höfnum að í fjölda skipakoma per höfn að þá hefur Reykjavík átt helmingin af fjölda skipakoma á landinu en það er að detta töluvert niður undir að síðasta. Með vaxandi hlutdeild Akureyrar, Ísafjörðar og Vestmannaeyja og margra fleiri smærri bæja í skipakomum almennt. Með öðrum orðum skipakomum fjölgar. Ef við skoðum farþegaskiptinguna hins vegar, hjá sömu fjórum höfnum, milli þeirra fjóra hafna, þá sjáum við aftur að það er ekkert fyrir ennum 2006 kannski sem að Ísafjörður fer að koma inn að einhverju viti og í rauninni er mjög lítil hlutdeild Vestmannaeyja og Ísafjörðar í heildar farþegafjöldanum, þar er þorrinn auðvitað ennþá á Akureyri og Ísafjörði þó að síðan koma aðrar hafnir þarna reyndar síðan inn í. Það sem ég er að reyna að sýna með þessum myndum dregst líka fram á þessum myndum hér, ef við skoðum skipin, stærð þeirra og fjölda farþega í skipunum í Reykjavík og Akureyri. Rauðasúlan sýnir sig að farþegar og fjöldi skipa deilt sem sagt og bláa línan stærð skipa deilt með fjölda skipa. Það sem við sjáum er það að skipunum fjölgar og þau smækka. Þau eru að vera fleiri og smærri sem eru að koma til Íslands skipin. Það er alveg bersýnilegt á undanförnum síðustu árum. Hver eru þá þessu stóru og hver eru þessu smáu? Það skiptir miklu máli. Tilfellið er nefnilega það að í skemmtiferðaskipa bransanum í heiminum að þá er honum stýrt að nánast öllu leiti af hinum stóru. Það er að segja 80 og... Nú er þetta 80 kannski virka. Nei, ok. Það bara gerir þetta svona. Þið sjáum hérna 83% markaðshlutdeild er í höndum þessara stærstu fyrirtækja Carnival Corporation, Royal Caribbean, MSC Cruises og Norwegian Cruise Lines sem eru jafnframt með eins og ég sjáum stærstu skipin með farþegafjölda í kringum 3600 til 5400 manns plus áhöfn sem er þá frá 1100 upp í 2200 manns. Tonnafjöldum 140 upp í 220.000 tonn. Og allt frekar nýleg skip sjáum við líka. Ég dreg hér ringutunum Adventure of the Seas vegna það er eitt af þeim sem kemur hérna til Íslands. 3600 farþegar, 1100 manns í áhöfn, 137.000 tonn. Það er þessi stóru. Í eigu stóra fyrirtækja sem að hafa 85% markaðshlutdeild í heiminum. Þetta eru skemmtiferðaskip sem bjóða fullkominn flótta, öruggan flutning til framandi áfangastaða, afþreying á borði Las Vegas, eðaldekur þjónustu, góðan mat og drykk, nýstálega þjónustu og undursamlega fagurfræði í hönnum. Svo ég þýði hérna og tilvitnum beint í Hósamni og Vittmann. Hérna sjáðu myndir innan úr þeir sem hafa komið í svona skip, kannast við þetta valltarlega. Hver eru þessi litlu? Hvað eru litlu skipin? Þá sjáum við hins vegar miklu fjölbreyttari flóru sem sagt ferðaþjónustu aðila, margar ólíkar tegundir ferðaþjónustu aðila og ólík nöfn. Þau séu þetta er ringutunum eru skip sem er koma til Íslands, farþegafjöldi 180-200 farþegar, tonn upp undir 6-7000 tonn og eru yfirleitt eldri skip. Það sem er ólíkt við þau er að ferða áætlanir það fyrst og fremst. Þannig að við berum saman ferða áætlanir stóru skipana, svo ég vitni hérna í Rodrigo Notebom, ferða áætlanir stærri skipana, einkennast af fjöldaferðamennsku, eru stöðugri en smærri skipa. Hins vegar er stöðuleiki ferða áætlanir ekki aðeins tengdur stærri skipa, heldur einnig markmiðum þeirra sem reka þau hvað skal bjóða, hvaða ímynd skal halda á lofti og gagnvart hverju skal miða vöruna. Minni skemmtiferðaskip, eða svo kölluð könnuðaskip,
eins og til dæmis Compagniette du Ponant, franskip sem koma hingað til lands, og Húrtirutin og fleiri reka, hafa geyma tækifæri fyrir Ísland og nágrannlönd á heimskautasvæðum, segir PKF, hérna sem vann skýrslu fyrir Íslandsstofu. Með öðrum orðum, það sem við sjáum út úr þessu, er að Ísland sett í ólíkt samhengi eftir því hverjir það eru sem þjónusta landið með frá skemmtiferðaskipum. Það að segja hvaða skip koma, setja landið í ólíkt ljós sem ferðamanna land. Annars vegar sem fjöldaferðamanna stað, sem tengist ákveðnum siglingaleiðum og hins vegar kannski sem framandi ferðamanna stað norðurslóða sem tengist á öðrum siglingaleiðum. Og þannig ef við rýnum í þessar siglingaleiðir frá alveg 2013 og 14, að þá sjáum við þessa hérna mynd, sem nú kannski svolítið snúin, rauðu hringirnir eru siglingaleiðir sem að minni skipafélögin eru að fara. Og gróft sagt get ég sagt ykkur einfaldlega, að minni skipafélögin og þessi sett með litlu skipin, þau eru að setja okkur í samhengi eyjar í norður Atlantshafi, allt norður til Spitsbergen, Grænland og norðurslóðir, heið framandi norður. Það samhengið sem að siglingaleiðir minni skipana setja okkur í. Íslenskar hafnir eru þá hluti á leið sem tengir saman, jafnvel, Tromsö, Spitsbergen, Jan Mayen, Ísland, Grænland, eða leið sem tengir saman Orkneyjar, Hjaltlandseyjar, Færeyjar og svo Ísland, sem litlu eyjarnar í Norður Atlantshafi og svo framvegis, á meðan stóru skipin eru að koma frá Southampton, Bremen, Kaupmannhöfn, fara með Bergen, Þórshöfn, Reykjavík, Ísafjörður, Akureyri tilbaka. Sér ég setja okkur í annað samhengi, miklu stærri pakki. Þetta er allt áhugavert að vita, skipti máli svona upp á það sem ég mun segja kannski rétt og eftir. Nú þá leikur forvitni á að vita hvernig við getum svarað þessari spurningu hverjir hafa hag af þjónustu við skipin. Rannsóknir sem við unnum þann 2013 sýnir það bara mjög svart á hvítu. Þeir sem að þjónusta skipin beint hafa sínar tekjur þar af og bara lifa á því ágætlega. Og hérna sjáum við til dæmis sem sagt, miða í, sem sagt, við vitum það að 75% eða 70% farþeganna er að fara beint í skipulagaferðir úr skipinu. Og þeir sem sjáum og skipuleggja þær ferðir, svo lengi sem sú þjónust og umsýsla er í höndum okkar, að þá verður það tekjur sem eru eftir í okkur og það þekkja menn sem eru hér inni. Hér er til þess miði seldur borð og tilfelli er nú það að miði sem að við, verði sem við gefum upp er einfaldlega tvöfaldaðum borð, þannig að skipi fær nú alltaf helmingin af miðanum sem að túristin borgar. Umboðsæðin í landi, cirka 9%, rútufyrirtæki 21% og þar með bílstjóri og laun, bílstjóri 2%, leiðsögumaðurinn að fá 1% af miðaverðinu, gróft séð. Maturinn 12% af miðaverðinu og svo annað sem tilfellur eins og þá einhvers konar aðgengisgjöld eða jafnvel klósettgjöld sem kom upp á þann tíma er að taka þá 4%. Þetta er gróft síðan skiptingin milli aðilana sem þjónusta skipin, þar að segja þjónusta ferðamennina af skipinu. Síðan eru aðrir aðilar sem þjónusta aftur skipin og skipa félögin. Þeir hafa líka sína þjónustutekjur og þar að myndir til dæmis hafnir sem að hafa beinartekjur af og þetta getur, það er alveg augljóst mál af öllum tölum að hafnir eins og Akureyri og Reykjavík og líka Ísafjörður einhverju marki eru að snúa hafnasamlögunu sínu við í rekstri með komið skemmtiferðaskipana. Og meðan hafnasamlögu almennt hafa verið í mínus og strögla. Ekki má gleyma öðru, það er það að þetta eru stór og mikil skip, þetta eru mikið af farþegum og mikil umsvif. Og hér hef ég í þessari skýrslu sem ég verið að byggja þetta á, þá reiknum við aðeins út hvað þetta þýðir svona í umhverfisumsvöfum. Ástæðan er ekki til þess að teikna upp einhverja hryllingsmynd af skemmtiferðaskipinu, fjarri því. Ástæðan er fyrst og fremst til að bera kennsl á þau tækifæri sem við eigum í að þjónusta þau frekar. Af hverju? Vegna þess að þeir sem þjónusta skipin, þeir fá uppsett verð fyrir þá þjónustu. Þú bara einfaldlega segir, ég ætla þjónustu þetta, þeir bera að kaupa þetta. Það færu það verið. Þetta er leiðin til þess að afla tekna af skipinum. Með öðrum orðum, ef við til dæmis seljum þeim orku, rafmagn í landi, ef það verið hægt að koma því við. Með öðrum orðum, ef við flokkum frá þeim sorpið, allt sorpið, og látum það borga fyrir það, þeir myndu fagna því. Ef við tökum við fráveituvatni og hreinsu það, þá myndu þeir fagna því og borga fyrir það. Vegna þess að það er svo mikið umleikis í þessu. Það er að segja ef við setjum okkur reglur og viðmið þar Tilfelli er það að við höfum verið ákvæmlega löt við það. Og skýrsla ríkisendurskoðunar frá lokum árs 2015 gaf frekar skuggalega mynd af ástandi siglingamála hér við Íslandsstrendur, hvað var þar umhverfisáhrif. Við höfum tækifæri þarna, þess vegna dreg ég þetta upp. Umhverfisáhrif sem varða auðvitað síðan ágang og annað, það verður fjallað um það í öðru erindi, en ég ætla ekki að tala um það meira. Hér er skemmtileg mynd frá Grímsey af einu fyrstu farþegum að skemmtiferðaskipum þangað. En svona til að draga þetta eitthvað saman fyrir ykkur, Hinir stóru er að standa undir hag af komu skipana. Það er alveg ljóst. Það er stóru skipafélögin, það er stóra umsetningin í kringu þau og þeir sem þjónusta þau fá miklar tekjur þegar stóru skipadagar eru. Getum við staðið undir frekari sókn á þann markað? Það er spurning.
Það er hvers okkar að meta hvernig við getum byggt undir það. Eru kannski frekari tækifæri í minni skipum? Það er kannski spurningin. Við þurfum nefnilega að byrja hætt að tala ferðamenn eins og fiskiafla. Við þurfum að vera proaktív og búa í hæginn fyrir framtíðun og skapa hana sjálf hvað ferðaþjónustu varðar og það gerum við með því að setja leikreglur á okkar vegum, á okkar hérna, leikreglur. Getum við verið hlið norðurslóða og þjónustu að minni skipin, liggja kannski tækifæri þar fyrir fleiri hafnir, þá þurfum við að búa þá þjónustu til. Við þurfum að skapa okkur stefnu og aðgerðir og hérna er með lista af beinum aðgerðum, reglum, hagrænum aðgerðum og menntun sem við gætum snúið okkur að til þess að hérna, taka í raun og veru stjórnvölin, taka við taumunum á þróun skemmtiförðaskipa mennsku ef svo má segja og eitt bara lítið dæmi sem ég langar til að draga upp hérna í restina fyrir utan þennan lista hérna allan, dæmi frá Suðureyjum Nýja-Sjálands og frá Norðurslóðum Kanada þar sem ég hef verið að þvælast einmitt með svona skipum og öðru, hvernig menn standa að móttökunni þar. Hér er bæklingur frá hérna, Suðureyjum Nýja-Sjálands, hvernig einfaldlega gestum gert grein fyrir því hvernig þeir beri sig að við að umgangu náttúruna og hérna frá Pond Inlet í Norður Kanada, hvernig gestum einfaldlega beri sig að í samfélagi heimamanna sem er 150 manna þorp Pond Inlet. Og hérna eru mjög skemmtilegar og jákvæðar ábendingar það hvernig heimamenn mundu vilja taka á móti sínum gestum og hvernig þeir ætlast til að þeir hægi sér þegar þeir gangi land. Þetta getur alveg gert. Við þurfum ekkit að moka þessum afla á land, við getum gert á honum af fagmennsku og einlægni.